ob nyuag ruam nrau ces. Tsis rau. Muab rau nrau ces nws rau es txhob muaj ntsoog kiag ib yam. Rau pob txha ntsoog kiag. Thaij saib na. Tus tau tus tswv hu li cas? Toob kas yuav yuav tus no na. Thaij rau nej sawv daws saib na. Npaj siab na, lub zos no tuaj thauj peb tug rau tus no na. Nyuj yog koj dab diav mas wb xav sib nraus na nyuj. Yog kawg. Nyob tej no mas nrau lawm hub nrau cov loj xwb. Sib luag tsis tshua tso. Npaj siab saib thauj tus no los. Peb sab peb pub tsis txog, nej sab nrad, nej sab nrad nej pub zoo heev. Nyob seej os. Tus liab mus txog nrad, tus liab ces yog koj tso plhuav. Thiab koj cab kiag tshav koj tso nrau ces koj xub hlua nplawm kiag li nplawm twm xwb ces hmoov li xwb ho. No ib yam na. No ces nej coj pub txog mas yog nej tso niag no mas dhia ntau xwb. No mas dhia ntau ntau na. Tus no los kuj heev kawg thiab na. Kuv hais ntawd, tus tswv kuj pub tau puv kawg li thiab nyob rau sab Ciaj Ntoo no na, nyuam qhuav nrau swb tib zaug xwb ntag no na. Puv kawg kiag li na. Tus dawb muag na, dawb muag lias na. Tus twg xav toob kas thiab xav tau no tiv tam hauv YouTube na. Hu hauv kuv YouTube no kuv mam li qhia rau nej sawv daws na. Hu rau kuv tus lus xov tooj 0302280663 na. Hu rau kuv, kuv mam qhia nej sawv daws tuaj saib puas nyiam na.